Эфирге салоннар студияға Елизавета Васильева, Үтөй Сарсырданан. Маска кетии уонна санитарный мерелері тутуху ухан береға. Бұтуғынан Саха Республикатин барабытылыстыбатын уонна бағылыгын жағалтатын пресс-луспата эйденерді. Манны кес қоғындағы бұхары ылынылыбытын Эльдар Ханайсы Николаев улус уонна корату округтарын бағылықтарын кытта эпидемиологическай бұлығыне тұғынан мұнняғарайды. Ол курдук масканы кетии тейчі сылджи уонна дезинфекциялағын ердебілері салғы болжағы ухан береға. Опсай тургулан көрдөккө балагыны тупсанерер бүтөхек дааннайынан ыры көрдөрүтүн тахыма биллет үстте. Ол эрен кулун тутар уонна мусустайдарга ыры тарганыта үрдүөн сөпкен Айсы Николаев мунняк кемигер тоголоду. Итини серге сааскы праагниктер чугахан эрелеринен барын эленилях буунарга каачактыр мерелери тутууларын контролурга аңырды. Маны тахынан Элдар Хан республикага арвинан ылжы элби турарын сотору кеминен эбии тумуу келиен сөбүнетте. Онуха Джон Маска кетиини тутуспат болуулара элби турар. Ону теңе арас кабаанак тирээхинер саалага толору жонуна ыгытыллыбы түгенере агаяга суугун санатан маны күңүлленметин өссө төгүл чопчулаада. Дойдуга масына техническая тургун көрүү саңа бра була таулокко кийритин Россия правительствата кулун тутар бастыгы күнүттен алтынни бастыгы күнүгер дери көрдү. Бутугунан премьер-министр Михаил Мишустин эйтендер биде. Кинеэтеринен коронавирус тарганыта төхөдө ачаабытын үрдүнөн техническая көрүүгө элбек уочара түйөс көнсөп. Бу Джон Дробетигер Кутталлах онун ситимилетин саахалаан белемнен баран бирде локко келерехтеах бит диэде. Билинге тургунан Саха Республикатыга сүрбалтытыгынча 900 сүрбе сәтте кейе үләте суық. Бұтығынан нәйленне жарықтағы болутын сударыстывыны кемитеті білдерер. Үләте суық болуты ғыма сәтте сылай 5 бірғын әтінгер. Онтон жарықтағы болу сұлыспатыгар 900-чағы сүз түрт вакансия бар. Ордук туту, тағы, қарайы, айылға тухала байын қостауын әйгетігер специалистерін адаларын ұялылар. Сонун салгыбын Джакуска көхтөөх чатын түмер твой стартен кураттаа көгүлээхин форумун ыттылар. Манны орто үрдүк үйрак устужондарын таһынан куаратологор жагартуу хары саңаны сонуну киллерин багалаа ычат муунна. Форум арынлытыгар Джакускай багалыгын эбээхинеэн толороочу Евгений Григорьев кытынна. Кине эдер Джон Сайды керехете буолаллар дээнетте итенне ычат желээх уаттаа жарыктаа болорун тугугар үлээт этимирех тээгин билетээде. Онун таһынан куарат багалыгын эбээхинеэн толороочу кирбит ыйтыктарго хоруйдаата терээхин түмүгүнен куарат сайдытыгар тухуланбыт ычат этитин наардан анал кумоно ылынылар. Беге жокусе город хайтыта эдер чата окта булбат. Эдер чатеки көрөрүлөр ден нада. Бүгүн беге эдер чапыт жокусе городко олон хайдарынан же вот туттан бедир үлө булунан хайдара басыга жаза болта. Онда же бир попробовал нада. Чапчики же болон бар болнада. Эдер чаты поддержкалы программалар ылыктыр нада. Эдер чапыт беге жокусе халыр баганатын толору кото болта. Астамыт продукцияны соютар саңа оборудованияны бүлүүлугар агаллылар. Саңа технологиянын үйтү кенсербени онтон датынын орун тахараачылары продукцияларын алтай гадери сибехеди караяркыктанылар. Оройонго бу төрдүс оборудование болар. Бу нинаага терелери тыга хайствадын министерстветин программатыгар кирен сы бүлүү кооперативигар маста кахайствага тени жөккөнгө сидер юнов кахайстваларгар таңандыруу буттура. Онтон бу саңа келбит автоклав стерилизатор бастыкы күлет кооперативигар барыга. Поел беге и кебородонял ловит сэбилюнеге, вонна уйгу заготовительнеге. Бу кельбит оборудование вола она балрин кельбит оборудование тар атан көрүнүнөк болор. Окурдук оборудонияга беге кенсербеттен хагалан, арас морустан хагалан хранениятын ухатан беребит. Оборудоние бетин сумма 8 миллионтан такка хуммалах. Онна 6-10 бирхенин тэха хасу министерствата үбилэте. Ону таханан билюлухуттан бу оборудонияга мие қаз бейді қағайсы бұтыр 2 арды мөлеуін көрбіп бүт, онына қағайсы бәді 11 әнін көрбіпті. Үйе білі лұғығар 2 тұғынша сүрбе кесіл ғытылық тағы лоңқа ғығар білепнені тәтімін ұғықты баққа ғытылар. Бұ күндерге керемен өң кергелі ақ қырмақ түйкі бұтығылақ сақа маңы таңыға ден 2 күнне ақ семинар болла. Семинарға ұлу дойдым орағатығар, кен дойдым келетігер олоңқоны ұстан ұраннан ағы күрегін кайылақтырын нағырадыладылар. Салгы история билимин кандидаты, этнограф Светлана Петрова өбүге бысты спат ситеминен дені ғық маңылақ таңығын тегей кестеленген кепсәді. Маңына ұлыс истенденгенерін түмсүйлері бір ділен дұжон арас нехилектерден келен сүйбе ама ұлылар. Маңы тәңе кес күн көбітік тегей сақабалағанын ескергетейтін олонқа ғығар ұлыс құлыбатын нехилектер кенестерін кергендерінен кетер ұраты таңастырын өйдөбілерін ат сімәғын тегей немаларыны сүрін қайсқаларын бірейлерділер.
Бүгүн үрдаан үрдүм, холовар бұл үрүп келем бар бұтым кәнеттен жоннор үрдаа жүрдік. Эти коллекцияларын көрдірділер, таңастарын көрдірділер, оны үрдаа жүрдік өптәртік дейдіктер. Оны дейнек түмсүйлер өске біттер, жүрбай түмсүйлер. Онын ұзаққа таңаға бұйы әбілік өттін баста кылымық да, бұл офисіне таңастары кетерге дейін. Онын ұзаққа таңаға түрік күлтүрті бұйы әбілік әметілденір тұқтанар әріптен сынаға келдің. Жүкүскеге худогник Афанасий Осипов галереетігер саңа экспозицияна рейділар. Афанасий Осипов ойулур жүйінірей кетеден аттамыд бұстапканы кемірді білінен артефактен электронной платформаға керен Сергей Қосып. Барта Тюрдан қартына көрөчі кейін арыңатгардағысты. Ол бұғыр портрет, пейзаж, шараз жанрынан сұрулы бұт өлекеметінен аптыр олығын аяр өлетін күтті сихили Бірсей Қосып. Артефактен босқо мобильный сығырыны Google Play-тан, әбетір App Store-тан қашайдан қартынағы тұхайдаққа үлі тұғынан толыру хетіндеріне смартфонға тағарар. Артефакт приложение ны қазберді кеге бәйтін телефонығар, смартфонығар скачывай дэнсөп, онына этикеткалар балар, бұ араңас өңнөк, олада қолыбыра бұ үлі дополнена реальность көметінен әбі информацияны, әбі саңа білейіні кейі ұлын жөп, оны бұл қартына тұғынан толыру информация, оны тағынан қолыбыра қазберді бастетел кені аудиогид істен бағарар болдығына нұтша тұлын әбетір омық тұлынан аудиогид істен жөп, оны бұл артефакт проекті керсебет қартынар достарынан толыру информацияны бұл приложениеттен бұл оқтырын жөп. Әмекен Коракка Доробия сылын етінен Россия Министория музейгі өсі бір электронной бұстапқан арайдылар. Манна Доробия қарыста бұлғар тұғыламыд бастың регионна проекторы білгендерділер. Чуалан Доробия долгуна дентос қолы көжіз тәқті күлелерін тәрия әтшілер әділлер. Бұрайек аптырдыра МЧТ бәтірой отырғыр сылджан нәйленені медицинске үнгінен қатшайлар. Бұл жаңыға алданға нерінгіріға ленскеге онына артикул ұстырғыр аяныр бұлан ақтыр. Бұл бұрайек етінен қазды тұғынша сақасырдан ұқтауға медицинске үнгінен тұғамыд. Маны тәңгі тәрәңгі ковид өрі тұрутын кемігер ұрғықтары тейіге тұспа біріге әдетіріктен үлі әліспет республикеттегі микатастрофы медицинеті үлетін чорпадан білетәділер. Атын бұл Доробия қырыстауылынан барыр мероприятиялар, балығалар тұтулары қалғадан барыр тұрылар. Бұл кардиоцентр үлі әкеректі. Онына фельдшерский пунктар тұтулық тақтар, варшемнан бұл тұрылы тұтулық тақтар. Россия нұруаттарын түріт таңғастарын, культураларын кейін әйгеға білгендер әрсі Аллах. Россия мастеравая регионы рекерділарынағы бастықы онлайн акция чәрчетінен ұсылдан ұлуын тарбақтарығар талба аталанағы істенденгенері ұлықты оқтыры саха нұруатын культуратын көрдір әрсі Аллах сәлелі қамыға қыттыстылар. Бұтыр әңе ұлу сүрбе біріне елегіттен бірісті бетелілер, онына ұлу скенеттен мүріне елегін әпшестіні өтімсілері қытындылар. Бартағы ғонша кейі саха істенденгенері мұндырдарын түріт таңғастып керетін кейін әйгеға білгендерді. Әліна Чостыра националный паркаға керсер Медвежи Острова ден сударыстваны айылға заповедніға үрінгеге популяциядың қарыстырысы Аллах конкурғы білдерді. Күттачы Артика айылғатын күлін сөйлін туғынан научтай статыя, ченчер бірайы қонды қотугер кемтегі туризм сайдытын туғынан бәйдін көрітін видеоролик бұғытынан ұстара ерденер. Күрәқ сүрін біріге әйіл үрін әхені салғынтан кәтен көруге күтті. Конкурғы үрін әхе аңды үйді тағы күнігер сөпті бәхендерін өпсайдан артика күлігер сөйлігер, айылғатығар үйіне әйтігер қарыстабылақ сығын ұлықты үреніттен үталлар. Бұйылғы үттіне әйіл күттін беге бәбіт үйін ұқыт спонсорды бұтын Олен мен әвірді үрді популярны болу, тоғыды тәкіне бұл мұны конкурс бұл Россия ғыр точны ұқ. Оның оғылығы дүшуі болу, бұл сақа әрін, оны аңдыду күгіл кінігі, аңдыду күгіл кінігі тегі кейбіт күгілері, бәйтін айылғаты ғырделерін, мен әке егір бәт, оны бұл бейгеттен ұғы айылға қарсыта болын, үлілер дөнттан ұраты кейі кір бәп Когда вообще возможности она? Құты дойды құғыттыра өмекен үшігейттен Лондонға дері сақа атынан аяннықтыра. Кенлер рақ аянғы тұрынуғы үндіне қаздығы кешелі әқті білімдеметтірі. Салғы Иван Яковлев білімдемет материалын көрің.
Тахалы хорда мандарда бертехай тири куру тенне раха янгал джабарар малысалы аккан дыланар беремедеи Александр Попов лачан атынан лондонга тиехтех улаттарге белахунна. Кырджик сындалганда хунайынга турунуғы нене ох курду конгосту бод барытын эрдеттен тәлімет бұдан ордук. Эрте был анамытнан дугуйданы кыттан англичане Никита Грецы барсыхтага. Оларын коронавирустан сылтан Англия коронавирусата сабыллан Никита дойдутугар хайтырдам. Тэхэ дэ бағардар кыэн сахасиригар кэлбэтэ. Сағаламмут олонтон тохтабот. Бұрайек сүрін кыттылаға дугуйдан винакурав Лондонга сенбир икке болан тиерге бұхарыммыт. Табиаев паранарут. Мен барауын онна күтетім Мишель Барсар. Болла Никита ахумайоғы енгайын кэлбэтэ у пандемията алта. Хан граниселара ахалы билливет бачангарлы. Чекускай гадлы ый бұл. Плюс-минус ыйнан гадлы. Чырып чыга үшпейдәу кейден бағаныла алақпыт. Хюббек кешу бөйс біле халгатыр вантыр болар. Олынна үшпейдән кәлбіт кейден бағаныла алақпыт. Билигин дугуйдан күтүете Мичел Ньюстроевтин Жокускайга малларын салларын берейлер, тернеллер. Бүгіннерге үмекен чүгейгер тиен аттарын хамтаран юретен баран, кулын тутар маңнайгы кис күндергер ухун аянға турын оқтарам. Эттеққа дөбін, жені хигер кирдеха туста бұрайыққа үгіз сыры сылба баранарын тағынан әлбәқ өп қарчы күтулынна. Үп қатшетіне, конечно, ғанада ғыз проект, дорогостойша ғыз проект. Так, конечно, кемен надо баровить олор нашей будете. Сахабу джон хергете юллер, так кралан ми юджаллар. Тон ютур олор юхтреген эреневин. Короток материал мне эту ям бармут. Ютуб канал ар ях пыт, инстаграм профиль бутын кюшка осведиген их пыт. То сэнан социальные сети тарны чё дюгер лях пыт. Саха сананнағана барытын ситері. Аттар джон 15 тыхынчаттан тақса берестені аяннан барыты тенге боллағына 2 сылынан Великобритания кейін коратын Лондоны блоқтақтыр. Джет чоғы саха нұротын қорсынын оттын саха тұтулырдағын өсі төгілді кастықтырам. Иван Яковлев, Радамир Томскай, Саха телевидениетті, Жукускай. Бұчастағы сахалы сонумы тетінне кәтінге болуң аныгызғы фирге кірсе оқы